Nĩna wĩkwatyo nĩ wĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩna ũkethya na na ũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na atongoi ma Wiper kũtũla mũtĩ President Ruto kwa kũneena ndeto sya kĩvũthya kwĩ atongoi ma ũlei. Ene nthĩ Ũkamba kwendeka kũlũlũmĩĩlya mũũngamo woo kũkwata mbau Kalonzo. Wosany'a wa mawoni ma budget kũtwaĩĩw'a Kitui, ene nthĩ mayenda mawoni moo kũnewa ũito. Na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũnengane syeki kwĩ makundi ma aĩmi kũmokĩlya kĩviasala. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Sharon Ndina no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nĩ waĩlu atongoi kana ateti makatwaĩĩsya ũteti wa numangano na wa kĩvũthya? Nĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ ya 23915, na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkalĩlye, nĩvo tũkwĩthĩwa tũisoma maũsũngĩo maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlye maũvoo maitũ nĩ kana mĩthenya ĩtatũ ĩtina wa President William Ruto kũmina ndambũka yake Ũkamba, atongoi ma kyama kya Wiper Patriotic Front nĩmaendee na kwĩyumĩlya na kũtũngĩthya ũneeni wa Ruto wa kana ngalĩko ya ũlei yĩna kĩlĩko na kana akamenũkya kwakya ũsakũaninĩ mũnene wa 2027. Atongoi aa nĩmaweta ta ũnonanisye kĩvũthya kĩnene kwĩ mbaĩ ya Mũkamba. Meshack David na maũvoo. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa President William Ruto kũmina ndambũka yake ya mĩthenya ĩna vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, yu atongoi ma kyama kya Wiper Patriotic Front nĩmeyumĩlye kũtũngĩthya ũneeni wake wa kana ala ũkasindana namo ũsakũaninĩ wa ũsumbĩ wa 2027 maina kĩlĩko na akamavalũkya kwakya tene. Ũtonya ũtembea na mũndũ we, nĩnengane example, wĩ kĩng'ei na wĩtembea na ing'ei, na ũyambĩĩsya kũuma kyaũ? Ing'ei. Nĩtakwatĩanĩa? Nĩmũkwona? Yuĩ, mũndũ etembea na atongoi ma Mokamba. Na isyoka yasya Akamba nĩ kyaũ? Na atumanu. Na Akamba ala mevo, asu atongoi asu maikũnanga kyaũ? Moko. Nũũ ũla mũtumanu? Ala maumwa mũno nao. O na ithyĩ tũineeumwa. By the way, ithyĩ tũinaĩka ata? Ala maneawa maina akili nĩ kyaũ? Na asu nũndũ wa ũta mbaĩ. Ĩvu yaku tiyo Kenya. Maineenea kĩsionĩ kya Kasinga Mumbuni North kauntinĩ ya Masakũ, atongoi aa matongoew'e nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩmatũla mũtĩ President William Ruto, maimũweta ta ũnoonanisye kĩvũthya kĩnene mũno kwa mbaĩ ya Mũkamba na mũtongoi wayo Stephen Kalonzo Musyoka. Vaa Wavinya aiweta kana Ruto ananeenaa ũu nũndũ nĩwĩsĩ kana Kalonzo nĩwe ũkamwĩnũkya ũsakũaninĩ wa 2027. It is clear in my heart. Kalonzo nĩwe ũkũtw'ĩka mũsumbĩ wa Kenya. Nyie ndyaaĩw'a ũndũ ngwĩw'a yu. Nĩtwakwatĩanĩa. Ndinaĩ Kĩkũyũ ĩso yĩyai. Mwĩnatwonie twendete kũu. I am telling you. Nĩneeiwe, ithyĩ twĩ namo, na angĩ twĩ namo, twĩambĩĩsya na kula milioni 12. Ũyũ akatũkwatĩa va? Na for sure, mo nĩmaisye Kalonzo nĩwe monenga kĩvĩla kya kyaũ? Kya ũsumbĩ. Kwoou-ĩ, nĩmũkũlya-ĩ, andũ aya meũthi maianangĩa mwana witũ-ĩ, no tũmina no namo kwĩ o masaa. Nĩmwĩsĩ ve tũulua ndũĩ? Twĩ tũulua kyaũ? Ndũa. Na mwaitũ ambĩie-ĩ, kĩmena kya mũndũ wa mũndũ kyonekaa methonĩ, na kĩla kĩngĩ kyonekaa ngelenĩ mwene ivĩndũka. Nye ndi ndũũ na kyaũ na tũulua ndũa. Kavindanĩ kau, Wavinya nĩwatũla mũtĩ atongoi ma Ũkamba ala manathiũũkaa na President William Ruto nthĩnĩ wa ndambũka yake. Vaa ayoneka aimũsũngĩa ũla waĩ ngavana wa kaũnti ya Masakũ na oyu minista wa ũthũkũmi Alfred Mutua, na ũla ũnoonekie aivũthĩĩsya ũthũkũmi wa ngavana Wavinya. 2017, ala mamũtavasya ũthũku wakwa, Weethĩa ona mayĩtia kĩvĩla, naminanĩa namo 2013. 2017, nooka neetia kĩvĩla, nĩmwambĩkie nesa, nũndũ Ngai nĩwĩsĩ nĩ kula isu nĩnavĩtie. Na myaka ĩsu yonthe, mũyaaĩw'a ndisyoka vaa Masakũ kũka ũthũngũta Mũtũa. Mwaĩw'a ndisyoka vaa Masakũ kũka ũthũngũta, nyie nookaa ĩvinda ya kyaũ? Ya campaign. Nũkĩte kwĩtya kyaũ? Kĩvĩla. 2022, mwambĩka nesa. Through Ngai, nakwata kĩvĩla kya gavana. Kĩla ndonya ũkũlya, no ũseo mũndũ akaekwa akathũkũma wĩa ũla Ngai ũmũnengete. Na nĩenda ũtavya ala mesĩla kũũ Masakũ ĩno, maineena makaneena syĩndũ sya sithite, make ũsisye skirt. Ndyasakũiwe na aũme, nasakũwa na aka, nasakũwa syana ii syakwa. Ia. Inyw'ĩ vai kĩla mwonie vala nĩ? Na mwana Wavinya nĩwĩka ata? Yu maimbũthya-ĩ, nũũ ũla meũvũthya? Ti inyw'ĩ meũvũthya? Kavindanĩ kau, atongoi aa nĩmamũkũnĩa maleve mũtetei wa kĩvĩla kya MCA na tikiti wa kyama kya Wiper Mumbuni North, Anton Kisoi Kyalo. Masakũ ninyie chivu. Ũla ũsakũaa nini? Mũsili nũũ? Yu chivu ndeũmũkũlya mũnenge o Kĩsoi. Ndiũmũkũlya mũnenge mwana. Nĩtakwatĩanĩa. Mũnenge mwana wĩva? Ũũ. Na eka nĩmũtavye, nĩneew'ie angĩ maimũvũthya, mayasya mo ti ma ũthi ũtulĩlya andũ ndu, ti ma kyaũ, naĩ ma ũvũngũ, manasyaa Kĩsoi o na ti wa kũũ, nĩ wa Mbooni. Makekĩa tũla twĩndũ twĩtawa tũ TikTok. Ũũ nĩ Mwĩombe. Na nĩ Mwĩombe katemi nthoka. Naĩ nĩsĩ kwoo. Na nĩ mwĩw'a kwatangwa. Mwana ũũ tũtiwe gavana Wavinya ũla ũkwenda kũsama nake nĩ kenda eke Masakũ nesa, kana mwĩasya ata ĩndĩ? Alo, vaa ve andũ ma Mumbuni? Vaa ve andũ ma Mumbuni? Na ĩmũtũnengea mwana ũũ kĩvĩla. Ĩmũtũnengea mwana ũũ kĩvĩla. Masindano ala me vaa Mumbuni nĩ ma mbaĩ. Nĩ ma kyaũ? Na kĩvũthya kya Mũkamba tafadhali kĩikamĩe vaa Mumbuni. Ithyĩ andũ ma kũya Yatta, Nganga wa Ngangani numĩte kũya Yatta. Teeawa nĩkĩ ũkũũta andũ ma Ngelani? Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmendeka kũlũlũmĩĩlya mũũngamo woo maũndũnĩ ma kĩũteti vate kũtolongwa, kana vate kũtolonga ũmwe wa mbaĩ ya Mũkamba ĩũlũ wa kũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen na Kalonzo Musyoka. Amwe ma ene nthĩ kuma Matũngũlũ maimwenda Kalonzo Musyoka kũendeea na kumaalũka nza wa Ũkamba kũneena na mbaĩ ila ingĩ ĩũlũ wa ũsakũani mũnene wa 2027 vate kwĩkĩa mĩvaka ya syama na kũsakũa mũtongoi ũtonya kũtangĩĩa nthĩ ya Kenya. Boni Mũtĩsya nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Na ene nthĩ ya vavata mbaĩ ya Mũkamba ĩendee na mũũngamo ũmwe wa kũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka na kũthuthya amũika kũendeea na ĩyũmbany'a kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura kweteela ũsakũani ũla weteletwe. Twenda mũuo, na mũuo wĩambĩĩa vala ve ala me ĩũlũ. Ala twĩ nthĩ ithyĩ twĩyũmbanĩtye kũete mũuo. Ala me ĩũlũ maeke ũtwony'a ũaanĩku. Kalonzo nĩ witũ, nĩtũmwendete. Na tũmwendete, nĩtwonaa tũkĩte umĩla na tũyũka ũlika kĩthekanĩ ndatĩka sya mwiso. Kwoou Gen Z osai ivandĩ, mwĩregister nthĩnĩ wa kula, na mũthenya wa kula, mwaitũ, Gen Z, atumĩa, tũyumĩla tũkakũne kula nĩ kana tũkwate kĩla kitũ kĩseo tũũmantha. Lakini ĩla tweethĩwa twooka ũthoosya kula sitũ, anake mayũka mainewa ũkĩ kwakya tene, mainyw'a mayĩemwa nĩ ũthi kulanĩ. Atumĩa mailika mainyw'a mayĩemwa nĩ ũthi ũkũna kula. Mwaitũ mayũka ũvĩndũĩwa vaa nthĩnĩ wa mailika masandũkũnĩ ma kula. Tũũngamei na mũsimamo, tũekei kwĩthoosya. Kula ĩla yakwa ĩla nathoosya, nathoosya vandũ va myaka 5, thĩna mũthei. Ĩngĩ maenda ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũendeea na kumaalũka nza wa Ũkamba na kũmbany'a kura kana kũvoya ene nthĩ ala angĩ kura. O tondũ mbaĩ ya Mũkamba ĩthĩĩtwe ĩikwata mbau mbaĩ ingĩ kũkita kĩvĩla kya president va Kenya. Wathi vaya Ruto nũnaendie vaya etye kula kwake. Aiasya lelũ ũyũ wĩsĩlaa wa sya Ikulu ũendaa naũ, ewa nĩ Kalonzo. Kalonzo vaa kwaku vai lami, nĩ kĩtoo kĩthei. Ti sawa? Kalonzo nĩenda athiũũke etĩtye kula kĩla vandũ. Athiũũke. Ũndũ wona Ruto asembete etĩtye kula. Atembete kyaũ? Etĩtye kula ta aũme ala angĩ. Na yeye kũtinda atĩ andũ ĩtina, eyũngamie. Na natiie Raila, twavalũka myaka 15. O tũatĩĩe o Kalonzo. Kalonzo, mũnyambũ wĩ naw'o ti mũseo. Ũũ wĩtwa Ruto. Kanamba ũmũtavya Kalonzo yu. Mũnyambũ wĩ naw'o nĩ mũito. Esũvĩa naw'o. Ti mũnyambũ mũseo. Nake yu vo ngũmũĩmĩsya, athiũũke etĩtye kula, aeke ũkoma. Alĩthe kĩsumo, etĩtye kula. Angĩ maiweta kana ĩlembeta ya Ũkamba yĩinamba ũkwata maendeeo nesa ũndũ vaĩlĩte, na kana maũndũ maingĩ methĩawa ma mawatho na kũlea kwĩsa kũanĩw'a nthĩnĩ wa isio sya Ũkamba. Ithyĩ nĩtwatiiwe nza, malelũ maitũ ti maseo. Ve malelũ maĩle ĩtha me lami. Yu lelũ wa Kangundo kũthi Mwala nĩw'o ũthooasya kula sya Kangundo, na ũsu w'onthe wĩthĩawa wĩ o ũvũngũ mũthei. Ithyĩ tũikwenda kwathwa syĩndũ sya kwathwa. Vai kĩndũ tũkwatĩte. Kwoou tũyenda kwathwa. Twenda kĩndũ kyumĩlw'e, twaneenwa kĩkanenganwe. Na nĩenda asye ũu. Ũvande wa syama, ithyĩ ta kũũ Ũkamba, sana sana vaa Matũngũlũ, twĩthaa tũĩkwatye mũno Wiper. Lakini ĩla siasa syamina ũthela, andũ ala mwĩ ivĩlanĩ na ala mũte ivĩlanĩ, twaĩlĩte amba ũlilasya mũno, tũkamba ũmanya paa yayo steering yakwatwa na ũla tũtanendaa. Na nĩ kenda ndakatũvalũkye, twambe ĩkala ova ivĩlanĩ isu syĩ ĩtina na tũyĩyova mũsivi nũndũ ũũ wĩkĩte ata? Nĩwe ũtũkuĩte. Kwoou ngewa ya kwĩ Wiper na kwĩ Wiper, tũlilasye syĩndũ isu ila kula syathela. Wĩsĩ nesa ketha kula ikũkũnawa matukũ 9, nĩ twamina 9, etha wĩsĩ matukũ 10 kwĩ siasa, we wĩ ũtũngĩlĩĩlwa. Waĩlĩte asya, ũũ nĩwe ũvĩtie na nowe twĩ nake, kwoou nowe ũtũkuĩte. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwatongoesye walany'o wa kũtetheesya aĩmi kauntinĩ ya Masakũ kũnengane syeki kwa ikundi katĩ wa syĩndũ ingĩ sya kũkĩlya aĩmi na kũmatetheesya kũtwaĩĩsya ũĩmi wa kwĩyũkĩlya kĩũkwati kana agripreneur. Kyathĩ kĩla kyatwaiwe kĩwanzanĩ kya kĩthĩi kya Kasinga kĩla kĩ Mombonĩ ya ĩũlũ mũsyĩnĩ wa Masakũ. Nĩ ĩtambya ĩla maovisaa ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ maelesya kana nĩũtetheesya vanene kũkĩlya maũndũ ma ũĩmi na kũtetheesya aĩmi kwĩthĩwa na ngetha ya kwĩana. Daniel Mwongela nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Na neena vaa kĩthĩinĩ kya kaawa kĩla kĩ Kasinga, Mombonĩ ya ĩũlũ. Ngavana wa kaunti ya Masakũ nĩwaelesya kana kwĩanana na mwolooto wake wa lĩu mesanĩ na mbesa mũvuko, nũkũendeea kũkwata mbau aĩmi na kũmokĩlya kĩũkwati. Na vala kwĩ ũmũnthĩ, aĩmi kuma kona syĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ya Masakũ matetheka na syeki sya ũmokĩlya kĩũkwati. Ũũ ndũka ĩvindanĩ ĩla namo amũika mbee wa 100 maminĩte ũkwata masomo ĩũlũ wa maũndũ ma ũĩmi. To stand before you today as we launch Agropreneur Extension Model, a major milestone in our journey towards transforming agriculture and restoring dignity and prosperity of the Machakos households. In our county, agriculture is not just an economic sector. It is our lifeline, contributing to a remarkable 73% of household income. That is why my administration consistently champions Chakula Mezani, Pesa Mfukoni clarion call. When I took office, I made a commitment that Machakos farmers would never again walk alone. Today, I am proud to report strong progress in the revitalizing of our major economic backbone. Ladies and gentlemen, in the last financial year, my government rolled out targeted interventions to boost production and shield farmers from rising challenges. Nĩ ũneeni ũla wakathĩĩwe mũno nĩ amwe ma maovisaa ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, maiweta walany'o ũũ tũkũendeea kũĩkĩĩthya kana kaunti ya Masakũ nĩyeethĩwa na lĩu wa kwĩana na aĩmi nĩmaendeea na kwĩyaka kĩ-ũkwati. Nthĩnĩ ya mbunge ya Masakũ, komitii ya agriculture nthĩnĩ ya mbunge ya Masakũ nĩkunĩkĩlĩte vyũ budget sya wĩa wa agriculture, ũkethĩa vai ũlũsani. Mbesa ila ikomitĩtwe kũkũna program ĩ, Your Excellency, we have been very thorough. Twĩthĩĩtwe twĩ very thorough kuma ĩvinda ya kũseũvya budget kũvika ĩvinda ya ũsisya the work plans, including, Your Excellency, o na ĩtwaũthũrĩie meeting ya CDCs maitrainiwa. Personally, nilienda siku mzima na vice chair alienda siku mzima. So we are not oversighting a program that we don't know. We are oversighting a program that we know, na ninawahakikishia wananchi wa Machakos, budget ya hii project ya NAF CDP imetumika vizuri. Paina ĩlikũlũsani. Going to launch 40 motorbikes to the 40 extension officers. Wajameni, hii ni ukweli, si sinema. We are very grateful nũndũ wa inclusion grant ĩla twanengwa nĩ Your Excellency Madam Wavinya Ndeti. We applaud you very much. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩthiinĩ kya Kasinga kauntinĩ ya Masakũ. Ta nzĩa ĩmwe ya kũola ũtalo wa ikw'ũ wa syana ila isyaawa ite mbiku masivitalĩnĩ, ĩkundi ya Ushirika Wema Foundation, ĩla ĩtongoew'e nĩ mũka wa minista mũnene Tessy Musalia, nĩyanengane masini thanthatũ sya kũinda syana ii kwĩ kaunti sya Ũkamba. Maineena kavindanĩ ka kũtanĩa mũthenya wa tũkenge tũla tũsyaawa tũtialĩtye ĩvinda, kana National World Prematurity Day, mũka wa ngavana wa kaunti ya Makueni Mwandu Anita Mutula nĩwaumbũla kana katĩ wa syana 1411 ila syasyaiwe mwaka mũvĩtu ite mbiku, 250 katĩ wasyo nĩsyaisye mathayũ masyo nthĩnĩ wa kĩlungu kya mwei ũmwe syamina ũsyawa. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Ĩthĩwa nũndũ wa kĩlungu kya 13 ĩũlũ wa yĩana kya syana ila isyaawa ite mbiku kĩla mwaka vaa nthĩ ya Kenya, Mwandu Teresia Mudavadi nĩwaweta silikalĩ ya katĩ nĩendee kwamya mũvango wa kũsesea amwaitũ ala meũtetheka wa Linda Jamii kwĩthĩwa ũisesea syana isu isyaawa ite mbiku. In Kenya, 13% of babies are born prematurely. That's a very high figure, not very encouraging. To mitigate this risk and under the leadership of His Excellency President William Ruto, the government has advanced the Linda Jamii health cover to strengthen primary health care and ensure equitable access to skilled birth attendants across Kenya. Counties are also investing in neonatal care, and it is indeed heartwarming. Excuse me one second. And it is indeed heartwarming that the Makueni Mother Child Hospital, a branch of Machakos Referral Hospital, recently upgraded their neonatal intensive care unit at this hospital. Nzikayonĩ ii, Teresia Mudavadi wĩte nĩmaendee kũsambasa masini sya kũvikĩa syana isu ite mbiku masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Under the theme, "Give preterm babies a strong start for a hopeful future." First, we are reminded that every child deserves not only to survive, but to thrive, and secondly, that the Okoa Malaika program is walking the talk and putting this year's theme into practice, and has been doing so since 2023. And this we are doing by providing incubators to ensure the well-being of our preterm totos. Ũneeninĩ wake, mũka wa ngavana kauntinĩ ya Makueni Anita Mutula nĩwaweta ikw'ũ sya syana ila isyaawa ite mbiku syĩ kĩlungunĩ kya 21 kwa kĩla syana 1000 isyaawa kauntinĩ ĩĩ. Vaithũkya na moko elĩ nzikayo sya kũnengana masini sya kũvw'ĩkĩa syana, aiweta nĩ mwolooto mwaĩlu kũokoa mathayũ ma syana ii. In Makueni County, we recorded 1,411 preterm births, and heartbreakingly, 250 of those infants did not survive their first 28 days. Behind these numbers are families forever changed and health workers whose daily commitment often determines the line between life and loss. On the 28th of October 2025, in collaboration with NI Kenya, we launched the first of its kind neonatal intensive care unit at Makueni County Referral Hospital in an effort to ensure both preterm and low birth weight infants get a fighting chance. Aile maneenea sivitalĩnĩ wa Mother and Child mũsyĩnĩ wa Wote kaũntĩnĩ ya Makueni kavindanĩ kala maovisa ma silikalĩ ya Makueni na ĩla ya katĩ makomana kũlilikana mũthenya wa syana ila isyaawa ite mbiku. Mũtongoi TV kuma kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kwĩsĩla kamĩtĩ ya budget mbungenĩ nĩyatwaisye ĩseso ya kwosany'a mawoni kwĩ ene nthĩ ĩũlũ wa wendekethyo wa kĩnandũ kya kĩlovia kya mwaka wa 2025, 2026. Ĩseso ĩla yatongoew'a nĩ Sammy Mũnyithya, MCA wa Kĩvaũ, nyũmbanĩ ya mbũmbanĩo ya Mwingi Resource Centre, vala ene nthĩ meendekethya silikalĩ ya Kitui kũthĩnĩkĩa mũno maũndũ ma ũiiti, malelũ na masoko, katĩ wa maũndũ angĩ, vala mongela na kwasya kana mainendeew'a mũno nĩ ũthũkũmi wa kĩnandũ kya mwaka mũthelu wa kĩũthũkũmi wa 2024, 2025. Maũndũnĩ ma kwaĩlya malelũ kũu mayenda mawoni moo kũnewa ũito ĩsesonĩ ya kũvangĩĩa mwaka wa kĩlovia wa 2025, 2026. Osea Kĩmanzi na maũvoo. Maineena ene nthĩ kuma isio kĩvathũkany'o kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya katĩ, kavinda ka ĩseso ĩĩ nĩmoonany'a kũlea kũanĩwa kwoo nĩ ũndũ silikalĩ ya kaũntĩ ĩĩ ya Kitui ĩnatũmĩie ilovia sya mwaka mũthelu wa kĩũthũkũmi wa 2024, 2025. Ĩseso ĩĩ ya ũmũnthĩ maendekethya maũndũ ma ũiiti, malelũ, soko, na maũndũ makonetye amũika kũsiw'a mũno nthĩnĩ wa mũtalatala wa kĩlovia mwaka ũkĩte wa kĩũthũkũmi wa 2025, 2026. Masivitalĩ maitũ mekĩwe ndawa nesa, na myako ĩla yaũngamie ta fencing na mortuary sitũ siminũkĩlw'e, na ĩndĩ mavalavala maitũ namo maseũvw'e, nũndũ yu nĩ ĩvinda ya mbua na maivĩtĩlĩka mena mathĩna. Namo vile vile masisw'e wĩthĩe nĩmekwa nesa. Ve kĩndũ noona kĩvo kya kwĩkĩa street lights nthĩnĩ wa municipality ya Kitui na ila traffic control signals. Na ndĩnĩ ndinoona katika municipality ya Mwingi syĩvo, nĩngũkũlya onayo Mwingi ĩthe considered, nũndũ onayo nĩ municipality, wĩthe nĩ asiswa. Vile vile, maũndũ ma youth ndinamona vo nesa. Kwoou ũndũ wa youth nũkunĩkĩlwe na kwĩthĩa syĩndũ isu nĩ nzeo. Kwoou kĩla ngũkũlya ma MCA maitũ katika county assembly na executive ĩla ĩtongoew'e nĩ Governor Malombe, syĩndũ isu syamina ũvika mesanĩ yenyu, mwĩkatete kwa state, syambĩĩe ũthũkũmwa immediately, na mũ make sure kĩla kyaneenwa nĩ mwene nthĩ nĩ mwa consider na nĩ mwakĩka. Kũkũlya MCAs nĩ mathi vaya matũsukumie syĩndũ isu syũke kũu kwitũ tũthũkũmwe. Kĩngĩ, kwĩ syĩndũ syakiwe nĩ county government kana silikalĩ ya mĩtiũko, na nĩsyathũkie, syĩlũngawa nĩ mbesa sya mwananchi ila umasya koti. Tũkũlya syĩndũ ila syathũkie syaseũviswe nĩ county government, soko, syoo, boda boda shade, na valavala kũndũ kwavangiwe ka approach kũu masokonĩ, wĩse kwĩthĩa nĩsyaripewa nĩ county government. Ĩseso ĩĩ yatongoew'a nĩ MCA wa wodi ya Kĩvou Sammy Mũnyithya e mwamba na ma MCA angĩ nyũmbanĩ ya mũvanĩo ya Mwingi Resource Centre, na vala aineena wasya kana amwe katĩ wa mawendekethyo ma mũtalatala ũũ nĩ vamwe na kũlũnga maũndũ ma koti ũtandĩthyanĩ wa syĩndũ ta makaa, katĩ wa maũndũ angĩ o tondũ ũkũelesya. Twĩ na syĩndũ mbingĩ twaneenea, kwa ngelekany'o, ta ũkui wa makaa, ũla mũndũ ate na license, mũndũ ethĩwa na loli ya makaa vandũ, ũkethĩa ũkũnwa vainĩ ya silingi 200. Asu 200 nĩ kwa kĩla ĩkunia wĩthĩa akuĩte katika loli ĩsu. Isu nĩ syĩndũ imwe syĩ katika reaction sya andũ maitũ, nũndũ ve amwe makũnaa biashara sya mũthemba ũsu. Kwoou syĩndũ twaneenea kuhusu matatũ ũndũ syaĩle ũkua, maloli ala maũkua kũu, koti ĩla maĩle umasya, na kwa ũla ũseo nĩtwamina nesa. Kwoou twakĩlĩwe kũandĩka na nini yitũ report na tũitable katika mbunge. O wĩ o vo, Sammy Mũnyithya na MCA wa wodi ya Nguni, Jeremiah Mutua, nĩmeekĩĩthya ene nthĩ ma isio ii kana mawoni moo ala maumya kwĩ ũmũnthĩ nĩmeũsiw'a mũno na kũthĩnĩkĩwa ũndũ vaĩle. Kũhakikisha mwene nthĩ wa Kitui, ĩseso ĩĩ twĩ nayo kuma suo ĩthi nginya Thursday, na kw'onthe kĩla vandũ twendete Kitui twahakikisha kana kĩla kyaneenwa nĩ mwene nthĩ nĩkyaũka katika committee sitting. Na ũndũ committee ĩthĩawa na andũ manini na andũ 11, ũkethĩa twĩthukĩanĩsya nesa, tũkethĩsya mawasya asu, na input ya kĩla mwene nthĩ wa Kitui nĩkũthi kwĩthukĩĩsw'a. Na mawoni ala manengane nĩmasingatĩwe katika ripoti nĩya. Amwe nĩ maana masi manenganae mawoni, makwasya vaa nĩvekwe project fulani, vaa nĩvekwe fulani, lakini mawoni asu motupiliwa mbali. Kũu nĩmakũlya committee, mawoni moo masingatĩwe nĩ County Assembly of Kitui, na mawoni moo mosingatĩwa nĩ serikali ĩla ĩvo. You cannot take public views for granted. They must be taken as paramount foundation of our budgets and for annual development plans in future. Silikalĩ ya kaunti ĩĩ ya Kitui kwĩsĩla kamiti ka mbanjeti yu nĩmaendee na maseso ta aa ma kwosa mawoni kwĩ ene nthĩ isio kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩno, maseso ala makwĩthĩwa maithela Wakana wa kyumwa kĩĩ. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa nyũmbanĩ ya mbũmbano ya Mwingĩ Resource Center, wadinĩ ya Kĩvau Mwingĩ ya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Nĩ waĩlu ateti kũtũmĩa ndeto sya kĩvũthya kana numano kwĩ ala meũsindana namo. Amwe katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ, ũmwe akasya, Mũtongoi TV, Betty wĩ mũseo, vai vata wa atongoi kũumangana nũndũ Kenya nzima nĩyĩsĩ Ruto nĩ one term na kĩla mũndũ nĩwĩsĩ kĩu. Kwoou atongoi manengane ndaĩa nĩ Mũtinda kuma Mathatani. Atongoi maĩle kwĩthĩwa na ũteti wĩna ndaĩa nĩ Pastor Philip Ngute. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, ti waĩlu mũtongoi kũumana nĩ Nathan Motiso kuma Nzoweni, Mũtitũnĩ Ngelani Ward nĩ kauntinĩ ya Masaku. Endeea kũtũma maũsũngĩo maku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye ũtũtavĩtye kana nĩ waĩlu ateti kũtũmĩa ndeto sya kĩvũthya kana numano kwĩ ala meũsindana namo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethete. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 7 mwei wa 11 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũ, kũthengeana na ATM ya Equity stage ya kũthi Ilovi. Wa kelĩ matukũ 8 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 9 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 20 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. Wa katano matukũ 21 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 22 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda stage ya Probox ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. We nũũmantha sukulu mũseo ũla ũũnenga mwana waku kĩsomo kĩseo kyusũĩte ũtũĩka ũla wendekethetw'e, ũseseei vamwe na mawĩthyũlũlũko matheu na maĩlu kwa amanyĩw'a? Ndũkamanthĩthye yĩngĩ. The Ultimate Leader Mumando Hills Academy yĩ vo kwondũ waku. Twĩ na mawĩthyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ na nyũmba ntheu sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma imwana na eĩtu. Sukulu witũ nĩmwĩtĩkĩlĩthye kũnenga ũthei kwa amanyĩw'a ma kũkoma kana boarding kuma grade 4 kũvika grade 9, o ũndũ ũmwe na amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars. Imanyĩsyo sitũ ilĩ ikwatĩkanaa Century Park, mũsyĩnĩ wa Masaku, o ũndũ ũmwe na Mumando syonthe syĩ kauntinĩ ya Masaku. Nyũmba sitũ sya kũkoma iseũvĩtw'e nesa na ikombany'e nesa na itanda nzeo, ngũa sya kwĩvw'ĩka, kĩw'ũ kĩvyũ kana hot shower, vamwe na kũndũ kũseo mawĩthyũlũlũkonĩ maitũ, kũnenga amanyĩw'a mwanya wa kũthyũmũa kĩthitonĩ kya kũtw'ĩkĩthya mũmanyĩw'a waku kwĩw'a e mũsyĩ. Kĩmanyĩsyo kitũ kĩ na mbasi sya kwĩana, kũĩkĩĩthya ũkui wa amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars nĩweethĩwa wĩ na ũlaisi. Ĩngĩ nĩtwĩkaa nesa mathaũnĩ ta ballet dance, taekwondo, skating, ball games, volleyball, ludo, scrabble, chess, music and drama, katĩ wa mathaũ angĩ maingĩ. Amanyĩw'a maitũ nĩmatanĩaa malĩu maseo na mena ũsũvĩo wa kwĩana kũmanenga vinya kĩla mũthenya. Vaa The Ultimate Leader Mumando Hills Academy, twĩna modern science lab, equipped library, fully functional computer lab, syonthe kũtetheesya mwana waku. Sukulu witũ wa Mumando Hills Academy nĩw'o ũtongoetye kwa mawalany'o maĩlu ma kũsomea vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ĩyandĩkĩthye kwondũ wa wosani wa mwei wa mbee kana January mwaka twendete wa 2026. Kwa maũvoo mbeange, neena naitũ oyu kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0740776531. The Ultimate Leader Schools, education is the light of life. Nĩnaũthokya tene. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana asyai nĩmathuthw'a maĩkĩĩthye nĩmatwaa syana syoo nthĩnĩ wa imanyĩsyo sya kĩũvundi nĩ kana kũkwata ũtũĩka nthĩnĩ wa kosi syĩ kĩvathũkany'o ũla ũtonya kũtũmĩa na kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Ũthuthyo ũũ waumwa nĩ Luke Talam, principal kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Yatta. Kavindanĩ kala ĩtongoesye ĩseso ya kũthuthya amũika kwĩyandĩkĩthya imanyĩsyonĩ ithi, ĩseso ĩla yĩkwetwe mbau nĩ ovisi wa imanyĩsyo sya kĩũvundi vaa Kenya ya TVET, kwĩ mwamba na ovisi wa mũmbunge wa Yatta. Ben Mũsawa na maũvoo. Talam ewete ta matwaĩsye ĩseso ya kũandĩkĩthya amanyĩw'a isionĩ sya ndũanĩ me ngwatanĩo na maovisi ma Kivu vaa sub-kauntinĩ ya Yatta, na amũika nĩmaĩlĩte kwosa ĩvuso yĩĩ na kwĩyĩandĩkĩthya no kana meyũnge na kũkwata ũtũĩka wa kwĩyendeesya kwĩsĩla koosi kĩvathũkany'o imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi. Kama siku ya leo tumepata wanafunzi 119, na tunashukuru kuwa tunasapotiwa na area MP na watu wote wale tunashirikiana nao. Kuna wafanyikazi wa serikali, NGAO, that is, chiefs, ACC, na wale wengine pia wa ground. Tunashukuru pia kwa kupartner na Ministry of Education. Tuko na representative kutoka Jogoo House, that is TVET, that is TVET, SD TVET. Amekuja na ametuwakilisha, yeye ndio anawakilisha this region, na ametusaidia tukianza hii mikakati. Mpaka sasa bado ako na sisi. Skills ndio tumediscover iko na shortage kubwa sana mashinani. Kiufundi tunapata mafundi ni wachache, watu wa kuweka tiles ni wachache, mobile repair ni wachache, motorcycle repair ni wachache, saloonist hawana certificates, na vile tunaelekea saa hizi kuna kazi majuu, na kazi majuu inataka at least mtu awe na certificate ya kutosha ili aweze kuenda aandikwe ama aende apply kazi zile zinapatikana kwa nje ya nchi. Na ũmũnthĩ nĩ mũthenya mũseo ũla ithyĩ ta amũika twethĩwa tũikwata ĩseso ya kũtũandĩkĩthya kũkwata ma certificate ma mawĩa maitũ, nĩkwĩthĩwa nĩtwĩthĩĩtwe na challenges ĩla kwaumĩla ma contracts, especially ma silikalĩ, ũyĩthĩa nĩtũkwendeka kwĩtha na certificates, na unfortunately nũndũ tũyĩthĩĩtwe twĩ nasyo, tũi fail. So twĩtũnga mũvea kwa silikalĩ nũndũ wa kũtũetea ĩseso yĩĩ katika ground, nĩ kana o naitũ wĩthĩe nĩtwatetheka. O ĩngĩ, Talam nĩwamathuthya asyai maikemakĩe nĩ kwondũ wa fees wa amanyĩw'a moo. Aiweta ovisi wa mũmbunge kĩlio mbungenĩ kya Yatta ta wĩ mwamba namo, no kana kwĩkĩĩthya nĩmaola mũio ũyũ wa fees. Kwa wazazi, nataka niwahimize kwamba wasikuwe na wasiwasi. Najua kenye inasumbua wazazi wengi sana ni mambo ya fees. Hiyo ndio inasumbua wazazi sana. Lakini saa hizi vile tunaongea hivi, tumeshirikiana na mheshimiwa na akasema fees ile tutalipa, tulipe tu shilingi 13,000. 10,000 mheshimiwa atalipa, 3,500 ndio mwanafunzi anakuja kama administrative fees. So total fee ni 13,500. Sasa hii ndio nahimiza wazazi, msikuwe na wasiwasi kustuka ukisema ati fees ati iko juu, 35,000. Hapana. Ũmũnthĩ tũkĩte vana ovisinĩ kusũsya mũndũ kĩla ũkwenda kũsoma, anasakũa kũsoma electrical engineering na driving, na nĩngũtũngĩa mũvea TVET nũndũ wa kwĩtha matonye ũtũvikĩa kũu ground, tũsome, wĩthĩe no twĩyĩandĩke, tũkenũka kĩmaisha. So, ile tunahimiza nini wazazi ni kwamba wawe wakisanya wanafunzi wote kwa chief, kwa sababu kama tumepeana mikakati na kila chief anajua area yake na siku ile tunamtembelea. So asikuwe nasema ati kwa nini tujafika. Tunafika kila kona ya Yatta sub county, tuhakikisha kwamba tumesajili wanafunzi wote wa join TVET. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa kumya ũthũkũmi na kũalyũla mĩkalĩle mayĩalanĩ, Ndakĩtalĩ Salome Biko, nĩwaweta kana silikalĩ nĩyumĩte kwĩkĩĩthya kana avungwa nĩmakwata mawĩthyũlũlũko maĩlu ma kũkwata maũvundĩsyo, ũthũkũmi wa ũiiti na maũndũ ma kĩũvundi nĩ kana kavindanĩ kala malekw'a methĩwe me alyũku na matonya kũsangĩa kwĩana kwa ũkwati. Biko easya silikalĩ nĩkũseũvya mayela vaa nthĩ ya Kenya kwĩkĩĩthya kana nĩmakwata kĩw'ũ kĩtheu na maũvundĩsyo me kĩvathũkany'o. Ũu ũka kavindanĩ kala wethĩwa aivingũa library yelanĩ ya Jela Baridi mũsyĩnĩ wa Mombasa. Angelina Mose na maũvoo. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala wavingũa library kĩsesenĩ kya Jela Baridi, mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũthũkũmi wa mayela, Salome Biako, nĩwaweta kana silikalĩ ĩna mũvango wa kũmakwata mbau avungwa kwa kũĩkĩĩthya nĩmeethĩwa na mawĩthyũlũlũko maĩlu na kũkwata maũvundĩsyo ma maũthũkũmi kĩvathũkany'o ma kĩũvundi na ma moko nĩ kana malekw'a makeethĩwa matonya kwĩyũkĩlya kĩũkwati. The provision of a library within this correctional facility is a transformative step. It signals a commitment that the individuals in our care deserve opportunities for learning, for personal growth, and for self-betterment. Education is a cornerstone of rehabilitation. It equips individuals and it equalizes society. It gives them tools to reshape their lives, to rebuild their futures, and to re-enter society as empowered and productive citizens. Nũkũweta kana nĩmaendee na kwĩkĩa mawalany'o me mwanya kũmamanthĩa itanda imbya na ngũa avungwa, na kũĩkĩĩthya kana nĩmeethĩwa na kĩw'ũ kĩtheu, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũmathangaasya na kũmanenga vinya. Tuliweza kuweka takriban ya vitanda 800 katika Kiambu Prison. Hapo awali tuliweza kuweka takriban ya vitanda 260 katika prison ya Kajiado. Na tulipoanza huo mradi, tuliweza kuweka takriban ya vitanda 450 katika gereza la Nairobi West Prison. Nyinyi mmebahatika kuwa na a very visionary OIC hapa ambaye amewawekea vitanda, na najua that progress ya prisons nyingi pia itakuja, tutaweza kusaidia Shimo la Tewa Maximum, Shimo la Tewa Medium na prison zile zingine zote. Ũũ ũka kavindanĩ kala ũvingũa library kĩsesenĩ kya Jela Baridi, na ĩla waweta kana nĩ kũmatetheesya avungwa kũkwata ũmanyi ĩtina wa kũsoma mavuku kĩvathũkany'o. At its core, literacy opens doors to empowerment, to understanding, to self-confidence, and to self-worth. Mandela's timeless message that education holds power to change the world rings especially true here today. For those in remand facing moments of difficulty and uncertainty, this library will serve as a comforting balm for learning, for healing, and for self-discovery. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũlika maũvoonĩ meũkonia mathaũ nĩ kana kĩlavu kya Maweli FC na kĩla kya Urban Queens kuma sub-county ya Mwala nĩ katĩ wa ilavu ila syĩkwatĩie mwanya wa kũthaũka mathaũ ma edition ya katatũ ma kĩkombe kya gavana wa kaunti ĩno ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, mathaũ ma Gavana Wavinya Cup kĩwangonĩ kya kaunti. Ũũ nĩ ĩtina wa kwĩthĩwa mathaũ aa kwĩthĩwa mathaũkiwe nthĩnĩ wa kyumwanĩ kya kenda sub-county-nĩ itatũ ila nĩ Mwala, Yatta na Masinga. Nĩ mathaũ ma edition ya katatũ ma kĩkombe kĩĩ kya Gavana Wavinya Cup ala mathaũkiwe nthĩnĩ wa sub-county-nĩ itatũ kĩwangonĩ kya sub-county. Tũisisya mosũngĩo nthĩnĩ wa sub-county-nĩ ya Mwala, kĩlavu kya Maweli FC nĩkyo kĩsindie ngalĩkonĩ ya aũme ĩtina wa ũkima kĩlavu kya Ngamba FC mbao 3 kwa 2 nthĩnĩ wa fainali kwĩsĩla mĩkwajũnĩ ya penalty. The winner of sub-county Mwala. Napata support ya Wavinya. Ndio support yake, pesa, tunajiprepare, tunakujia hiyo milioni. Namshukuru kwa support yake. Timu yenye iko huko juu ipate injue tunakuja. Nakyo kĩlavu kya Urban Queens FC kĩsinda ngalĩkonĩ ya aka ĩtina wa ũtamũla kĩlavu kya Mbuka Ladies mbao 3 kwa 2 nthĩnĩ wa mĩkwajũnĩ ya penalty. Today we are the winners of sub-county. We are very happy. It has not been easy, but tumefight our level best, tukakuwa winners. We are very happy. Tunashukuru sana. Aim yetu ni kufika Machakos County, tucheze, tupate hiyo million. Si hatutaki 500, tuna aim million 1. Ĩmwe kwa ĩmwe sub-county-inĩ ya Yatta, kĩlavu kya Yatta Leopards nĩkyo kĩsindie ngalĩkonĩ ya aũme ĩtina wa ũvinga kĩlavu kya Kĩkesa FC mbao 1 kwa 0 nthĩnĩ wa fainalĩ, nakyo kĩlavu kya Kathitũnĩ Starlets kĩsindie ngalĩkonĩ ya aka ĩtina wa ũthĩmba kĩlavu kya Dozers Queens mbao 4 kwa 0. Na mũthya sub-county-inĩ ya Masinga, kĩlavu kya Masinga Homeboyz FC nĩkyo kĩsindie ngalĩkonĩ ya aũme ĩtina wa ũthandũla kĩlavu kya Kasovilosi mbao 2 kwa 0 nthĩnĩ wa fainalĩ, nakyo kĩlavu kya Kavua Starlets kĩsinda ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu ĩtina wa kũthĩmba kĩlavu kya Kathini Starlets mbao 5 kwa 0 nthĩnĩ wa fainalĩ. Tũtambĩte kwinĩa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 3, we nũkwona wĩ waĩlu ateti kana atongoi kumya kana kũtũmĩa ndeto sya numangano kana syĩna kĩvũthya kwĩ ala meũsindana namo? Katĩ wa maũsũngĩo ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 3915, Felix Mwanza kuma Pipeline akasya ti waĩlu ateti kũtũmĩa ndeto syĩna kĩvũthya kana numangano. That's too bad for a Christian. Ndaĩa ĩnenganwe, please. Respect matters most. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV, siasa sya kĩvũthya tũeke. Mwana witũ Kalonzo anewe ndaĩa, ninyie kuma Kyalũma. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 3915. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũũnengelelye vilingi wa maũvoo. Nyie nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Sharon Ndinda nĩwandethesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩnĩtawa Betty wa Mwanya.